Suatu ketika Nabi mendatangi ada sekelompok manusia nang mancatuk kepalanya lawan batu. Kullama rudikhat adat kama kanat, maka manakala dicatuk kepalanya pacah, tabulik pulang kaya asal. Catuk pulang, tabulik pulang. Catuk pulang, tabulik pulang. Be, itu aja tarus gawiannya. Bacacatuk tuh. Kapala dicatuk sampai pacah, tabulik. Catuk pulang sampai pacah, tabulik. Lalu Nabi batakun, qala, "Man haula'i ya Jibril?" Siapakah mereka itu, wahai Jibril? Qala, Jibril menjawab, "Haula'il ladzina tatasaqalu ru'usuhum 'anis salatil maktubah." Mereka itulah orang-orang nang kapalanya barat untuk manggawi sembahyang nang difardukan gasan inya. Jadi Nabi itu sebelum narima perintah sumbahyang, wacana-wacana tentang sumbahyang itu sudah dapat gambaran. Nang kaya Nabi lima kali transit singgah antara Makkah wan Palestin itu kan lima kali singgah Nabi. Ada Nabi singgah di Madinah, Thaibah ngarannya bahari. Kampung nang hibak lawan kurma, ngarannya Thaibah. Di sini jar malaikat pian kina hijrah, di sini pula pian wafat. Dah dipadahi tu waktu malam Isra Mi'raj. Singgah Nabi nang kedua di Madian, kampung Nabi Syuaib, tempat pelarian Nabi Musa waktu disasah Fir'aun. Sampai Nabi Musa kena mengumpulkan kekuatan dirinya, dibekali tongkat oleh mintuha, lalu datang mendakwahi Fir'aun. Itu di kampung Madian asalnya Nabi Musa. Mbah itu Nabi kita singgah lagi nang ketiga di Jabal Tursina. Boleh dibaca Sina, Tursina, atau Jabal Tursaina, boleh. Kalau di Quran, wa turi sinin, itu Jabal Tursina maksudnya. Andakannya ada di, itu dahulu masuk negara Palestin. Tursina itu masuk di Palestin sudah, masuk wilayah parak Palestin. Tapi sekarang masuk di negara Mesir. Sekarang Tursina tuh masuk di negara Mesir. Jadi gunung di mana Tuhan batajalli manampaiakan apa, bapandiran wan Nabi Musa, dan Nabi Musa handak melihat Tuhan tapi kada kawa, itu di Jabal Tursina. Andakannya di Mesir. Jauh ka unjut andakannya. Jauh banar pian. Ulun gin kada sampai ke situ semalam. Kada mayu waktu di Mesir 3 hariannya. Jadi kada mayu waktu handak di Mesir tu pian sabulan baziarah ya kada tuntung. Kababanyakan walinya nang diilangi. Jadi Jabal Tursina tu wahini masuk negara Mesir yang berbatasan dengan Palestina. Nah, jadi biasanya tu apa, bantuan-bantuan Indonesia tu masuk lewat Mesir lalu dimasukkan ke Palestina. Biasanya di situ. Nang keempat, Nabi singgah di Baitul Laham. Ujar orang Nasrani, Betlehem, tempat lahirnya Yesus, tempat lahirnya Nabi Isa ibn Maryam. Mereka menyambat Isa Yesus. Lahirnya Nabi Isa itu namanya Betlehem. Disinggahi oleh Nabi kita. Disinggahi. Nah, lalu nang kalima, Nabi singgah di Masjidil Aqsa. Ujar guru bahari mamadahi, lima kali Nabi singgah tu paham lah buhan nyawa, jar sidin. Balum lagi manarima nang lima di dunia ni sudah dipadahi, lima pacang tugas sahari samalaman tu transit. Kita transit kada lima kali sahari? Subuh transit, zuhur transit pulang, asar transit, maghrib transit, isya transit, takuliling 24 jam. Karena Nabi itu lima kali singgah, jar sidin, lalu lima kali sembahyang kita. Itu sudah diberi tamsil, gambaran. Jakanya tujuh kali Nabi singgah, saku tujuh sahari kita sembahyang. Kaya itu tuh gambarannya, jar guru bahari. Cuma angka lima lah yang menjadi takdir sudah. Nah, imbah sampai sidin di perjalanan tadi kan Nabi melihat kaum itu tadi. Kaum itu artinya sekelompok manusia. Mencatuk-catuk kepala sampai pacah. Sakalinya itu orang nang beisi dosa, gawiannya kepalanya berat untuk mengerjakan sholat fardu. Barat tuh dalam artian manggawi ya, tapi kuler. Bisa aja melambat-lambatkan sampai akhir waktu, bisa. Kita tuh bisa aja sumbayang di akhir waktu, kadang-kadang. Jangan jadi amalan. Ini jadi amalan, sumbahyang juhur parak asar, sumbahyang asar parak magrib, sumbahyang magrib parak isya, sumbahyang isya parak subuh, sumbahyang subuh parak terbit matahari. Itu ngarannya mengakhirkan. Orang nang menunda-nunda sampai akhir itu sudah termasuk melambatkan, apalagi parai. Apalagi parai. Napa jar urang kada sumbahyang? Kuler aku. Kuler wara. Binian rancak kada sumbahyang. Jar urang haid kah? Kada jar. Aku takutan make up lingkah. Jadi kuler baudu. Berarti lebih penting make up lah daripada sembahyang. Nih, banyak tuh nang kaya itu. Di sini kadada pang. Sana jauh. Sana. Binian di sana. Jauh nang make up nang tebal-tebal banar. Kada kisah ai, lapah loko baudu nang itu tah. Balapis-lapis. Nang lapisan sebelum pasang pupur tuh haja tiga atau ampat lapisannya, kasai ngini, kasai ngini, likap ngini, likap ngintu hanyar pupur. Ayo, pian. Makanya bibinian tuh mun handak malihati inya bungas wan kadanya, inya bangun guring lihati. Tuh asli tak. Bila bangun guring tuh urangnya bungas, berarti dasar harat barangnya. Itu belum dipoles napa-napa, alami ini tuh ngarannya bangun guring nang masih batahi mataan lah. Lihati bungas kada? Oh, bilanya nang bungas banar bangun guring tuh makinnya babingking makinnya. Coba, tapi jangan jua ditantang. Padang buhaya urang Kalua tajunakan tuh munuh urang ngarannya. Alhamdulillah sampai takdirnya kita kawa bakumpulan hari ini. Kurangnya anu sedikit setoring. Setoring bunyinya. Ihonya kurangi sedikit. Mun middle-nya pas aja sudah. Ihonya kurangi sedikit. Ya, santai aja kita lah. Ya, ulun bila baduduk nih bisa 4 jam bapander. Santai aja nah, kayak ini nih santai. Nah, berkat dengan membaca dan mendengarkan sebahagian kisah Isra Mi'raj Nabi. Lalu nang kedua, kita maambil berkat dengan mahaul Abah Guru Sekumpul. Yang pertama, kita di sini maambil berkat kisah Isra Mi'rajnya Nabi. Amun urang bahari membaca Isra Mi'raj tu lawan kitab Dardir nang dibaca urang mulai awal sampai tamat tu bahari. Jadi kadang jam 2 jar urang tuha bahari hanyar tuntung. Dardir tu bila kada tuntung baca kada ampihan tu bahari. Sampai jam 2 malam, ada nang jam 3 malam hanyar ampihan. Bahari kan zaman kai-kai datu-datu kita bahari. Mun wahini nda kawa lagi dibawa lagu kaya itu. Cubaakan pian handak sakitapan baca, gurunya wara cungkung sorangan. Ha, nang nusianya hilangan dah barataan. Saya ada nang bacatuk nang piring di padu. Bahari itu bahari. Nah, kita di sini maambil sadikit-sadikit lah, asal ada haja maambil berkatnya tah. Isra Mi'raj itu terjadi satahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Jar Imam Ahmad Al-Marzuki, "Wa qabla hijratin Nabiyil Isra mim Makkatin lailan li Qudsin yudra." Dalam Aqidatul Awam tuh. Sebelum Nabi pindah ke Madinah, di situlah kejadian Isra. Nang mana Isra itu artinya Nabi diberangkatkan dari Makkah menuju Masjidil Aqsa Palestin. Itu Isra ngarannya. Kejadiannya itu satahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Jadi mun hitungan Hijriah tahun ini hanyar 1446. Berarti Isra Mi'raj itu sudah terjadi 1447 tahun yang lalu. 1 tahun kan sebelum hijrah. Umur Nabi waktu itu riwayatnya ada tiga. Satu, ada nang menulis dalam kitab sirah 50 tahun. Riwayat nang kedua, Nabi Isra Mi'raj umur, bukan, 51 tahun dinta. Nang pertama tadi. Nang kedua 52 tahun. Riwayat nang ketiga 51 tahun 9 bulan. Asal riwayat tiga ni nang dipakai, bujur haja. Handak nyambat 51, kurang labih haja. Nyambat 52, kada apa-apa. Atau secara detail, 51 tahun 9 bulan. Itu langkap banar tah. Mun nyambat Nabi Isra Mi'raj 40 umur, nah, tu luput. Nabi Nabi hanyar dilantik jadi rasul. Apalagi madahkan umur 63 hanyar mi'raj, luput banar, Nabi wafat umur 63. Asal tasambat nang tiga tu aja riwayatnya bujur tu. Namun ulun paling katuju nang langkap, 51 tahun 9 bulan. Paling katuju ulun mamakai riwayat itu. Dalam perjalanan Isra Mi'raj tersebut, Nabi ini diberi Tuhan pelajaran macam-macam. Macam-macam pelajaran diberi. Mulai dari perjalanan Nabi dari Mekah ke Masjidil Aqsa, itu nang ditiring macam-macam sudah. Nang dilihat, nang ditamui Nabi macam-macam. Sampai kaina Nabi tu Mi'raj. Mi'raj itu dari Masjidil Aqsa naik ke langit. Tu banyak pulang nang ditiring di sana. Ada nang betakon, kanapa jar Isra Mi'raj tu Nabi naiknya jalan Palestina, kada jalan lain, jalan Masjidil Aqsa naiknya. Nah, kalau Sayyid Muhammad Al-Maliki menjawab dalam kitab beliau, karena di area Masjidil Aqsa itulah berbetulan dengan pintu gerbang langit pertama. Jadi langit pertama tu pintu gerbangnya situ. Jakanya di pindahan baru sini pintu gerbangnya, mungkin Nabi Isra Mi'raj ke sini. Minal Masjidil Harami ila pindahan baru we. Atau minal Masjidil Harami ila Mangguruh Bawahe. Mau jua kaya itu. Atau Sungai Musange kah? Mau aja jua. Jakanya di sini areanya, tapi kada. Area langit itu pintu gerbangnya di Masjidil Aqsa. Nah, makanya Nabi itu naiknya mulai situ. Mulai di situ lah. Kita kada ngerti lah urusan pintu gerbang langit tu di mana tu urusan Allah. Tapi karena Nabi tu di situ dinaikakan, itulah pintu gerbang langit. Nang menyambut tu kan pasti lewat pintu. Nah, jadi di situ lewatnya tu, pintu gerbangnya tu di situ. Wadah kita ni entahlah bujuran napa, kada tahu kita. Entah bujuran buritnya langit kah, kada tahu jua wadah kita ni. Nang jelas pintu gerbangnya di sana. Nah, itu Nabi Mi'raj mulai situ. Banyak nang ditamui Nabi saat Isra Mi'raj. Namun, kejadian itu berawal dimulai dari tanah suci Makkah. Nabi itu dijemput oleh malaikat. Yang mana riwayat itu menyebut, "Bainaman Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hijri indal bait, muttaji'an baina rajulain, idz atahu Jibrilu wa Mikailu wa malakun akhar," ila akhirih. Ketika Nabi barabah di Hijr Ismail, di higa Ka'bah. Hijr Ismail tu andakannya di higa Ka'bah. Amunnya pian tatulak ka sana, nyaman maantri, usahakan sempatkan sembahyang di Hijr Ismail. Karena urang nang kawa sumbahyang di Hijr Ismail itu sama sumbahyang di dalam Ka'bah pahalanya. Jadi kada parlu kita masuk Ka'bah, kada kawa pang. Lain kaya presiden bukakan urang ai lawangnya. Kaya kita ni masuk ka situ, pacang urang mahiranai. Nah, lalu kita maantrinya di Hijr Ismail. Masuklah sembahyang di situ. Bila sembahyang di situ, pahalanya sama sembahyang dalam Ka'bah. Nah, Nabi barabah di situ bahari kisahnya. Mudahan pian kada wafat kecuali sudah bahaji, sudah baumrah. Ya, jar ulun rajin rancak maulangi, mun dasar takdirnya pian panggilannya ada, jalannya ada haja tak. Biar nang mustahil menurut akal, ada jalannya sampai tulak ka Makkah. Dasar jalannya ada, mun mahayal-hayal kada pacang tajajak pang. Tapi karena jalannya tu memang ada, akhirnya sampai. Ada nang kada baduduitan tulak ka Makkah tu sampai ai. Kada baduduitan. Aku jar sidin sajampal pirut kada bisi duit. Kada jar Pak Haji, pian bapuku awak haja, bilanja aku, bayarakan aku, makan pian sorangan. Dah aku nyuapi jar Pak Haji. Kanyanyamanan, makan sorangan gin. Maksudnya tu bilanja ka apa sarabanya tu aku jar sidin mananggung, nang penting pian tulak. Kada baduduitan sampai ha. Dasar undangannya ada, sampai ai ka situ. Ya jar ulun bahari mahahayalakan. Ulun ni mun ngaran urang kampung leh jua. Ulun ni urang kampung, Pak. Ulun ni urang kampung. Jadi pian jangan takutan maundang ulun ka papadalaman sini. Kada apa-apa. Biasa ulun tuh mahir hidup nang kaya ini. Ngitek di sisian. Sisian tahu lah sisian apa? Bahasa sini apa? galangan. Nah, mangitek di galangan tu nah sambil nang maungut-ungut. Karena bila musim iwak ulun nangguk. Bila musim iwak halus ulun nangguk, nang bakulileng nangguk rajin bukahnya sahe lo. Hanyar buati kukut ka tangguk. Bisa lagi halus kaitu. Malam-malam ulun ka baruh manyapung. Paham lah pian nyapung? Manangkap burung buburak dah. Puak, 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 puak. Ari malam, tuhuk tatamu hantu panamun bahari. Tahu lah pian hantu panamun? Nang banyala, banyala dah napa? Suluh, suluh. Hantu suluh. Bah, ulun ni mahir diam di kampung, jadi tadapat nang kaya ini biasa, kada papa. Lain mahir hidup di kuta, bawa urang nang ka sini tasilahu awak. Nang kaya ini, ini biasa ya, anggaplah anu apa, nostalgia masa lalu kaitu nah. Layau kaya jar sidin tadi, minta maaf jar, jalannya banyak banyu, padang licak, tuhuk ka baranau di Bulanak jua bahari. Alahan pada licak Bulanak. Santai ja, ulun ni urang kampung pang. Cuma jar arwah Guru Danau bahari, anu Nur ai jar, nang dicari urang tu hayam kampung jar sidin, lain hayam kuta jar sidin. Nah, harat tu jar sidin hayam kampung, lain hayam kuta. Pandir Guru Danau tuh, hayam kampung tu jar sidin urang-urang bapanyakit gin wani ai makan jar sidin. Urang kana alergi, kada papa makan hayam kampung. Coba jar sidin makan hayam kuta, baasa gatalan. Nah, harat jar sidin, nang dicari urang tu hayam kampung. Tapi jar sidin mun jadi hayam kampung tu jangan jagau di barumahan. Paham lah pian? Jangan jagau di barumahan. Mun marasa jagau di barumahan, kaluar jar sidin. Bawa batanding di luar. Barimbas hulu di pahuluan kah, di hilir kah jar sidin barimbas. Bilanya manang tu hanyar harat jar sidin. Mun jagau di barumahan aja jangan. Artinya sakuliling tungkat ha baparagah harat sudah, jangan jar sidin. Diukur-ukur dulu kaitu nah. Ya Allah. Mana kisahnya tadi ya? Ulun bahari lah mahayal-hayal kaitu nah. Dalam hati ini nihat urang ka Makkah nyamannya. Dalam hati bapandir, ulun ni ya Allah ada jua kaya ciri ta ka Makkah. Mahayal-hayal duitnya dada. Dada napa? Kadada tadi pang. Nukar sepeda motor aja bahari bahutang. Sepeda motor nang cuntan maling bahari tuh. Ulun bahutang nukar itu, tahu lah pian. Mana sudah bahutang cuntan maling ha pulang. Apa kada tawasul bahimat, akhirnya dapat ai 3 jam jua maling wani maambil, tabulik. Paksa maling maninggal sepeda motornya. Jingkar maling baluang higa mata rabah. Rabah sorangan, jadinya rabah sorangan, kada nang apa-apa. Mahayal-hayal bahari, kawakah tulak ka Makkah, sakalinya diulahakan Tuhan jalannya. Alhamdulillah, pamulaan sama sakali tuh ulun tulak ka Makkah, kadada kaluar duit jua. Ditulakakan urang. Han, loko pang artinya tulak tuh manyatur sorang kada jua pang. Mun ulun ha tulak ka Makkah dasar kadada nang bayarnya, barataan ai gratis. Kada harat kada gratis tuh, nah harat tuh nang bayar. Berarti urang tuh baduit ngarannya. Ulun tulak kada suah bayar kan. Sampai bahaji tadi ulun. Bahaji itu urang bayar 300 juta, ada nang dua setengah paling murah, 250 juta. Ulun, jangan pian kira lah ulun bahaji itu bayar man 200 juta, 250, kada. Ulun bayar 40 juta ja. Itu gin jar ka haji, sanggup lah guru ja bayar saitu. Ya ulun labih pada ngintu sanggup ai. Himung dah, awak ni himung kawa bahaji kaitu nah. Bayar ulun 40 juta, han, abah 40 juta ja. Sampai ai bahaji. Kawa haja tah. Nah, alhamdulillah ada haja jalannya kaitu nah. Sampai ini nah, sampai ini kadada bayar ulun tulak ka Makkah, alhamdulillah kadada bayar. Manulakakan kuitan semalam wan bini wan anak bayar ai, ulun bayar. Jar ulun, ulun haja nang gratis, nang lain jangan. Ulun haja nang gratis bayar ulun, alhamdulillah kawa haja tah. Han ada haja lah jalannya tuh sampai, sampai haja tah. Sama Supian nih. Mau mahayal-hayal ngini kada pacang ta ka Makkah. Mahayal-hayal tuhuk diam di mangguruh sini. Kada pacang ta ka Makkah mahayal-hayal. Sakalinya ada haja jalannya. Anu guru aja asisten pian bawa aja ka Makkah. Nih tulak inya umroh. Han. Napa? Baduit dede jua. Bila nang makan Pak Haji, kami umpat jua makan. Kada sangu duit napa. Tulak ai ka Makkah. Namun Amang Lami itu bayar itu ka Makkah bahari. Kalau umpat ulun bayar itu. Mun nang kaya Supian ni kan inya dibayariakan urang. Ha, ada haja jalannya lah, ada haja. Ada haja tah jalannya tah. Nah, sama pian. Pian tuh harus berpikir optimis, berpikir positif. Biar artinya penghidupan seorang ala kadarnya wayah ini. Terus kancangkan doa. Ya Allah, jangan pian ambil roh ulun kecuali sudah menunaikan rukun Islam nang kalima. Kancang-kancang aja berdoa. Insya Allah diulahakan Tuhan aja jalannya. Insya Allah. Mun dasar tu lah takdirnya tulak ke Makkah, ada aja jalannya. Walau mustahil menurut akal. Ya julun nang di Kalua tu tatulak aja orang bahaji jual jaring aja. Jual jaring, hari-hari kujuk-kujuk kalau ke hilir jual jaring. Mahaji sidin, jadi mahaji. Anu kabun jaringnya pang jual sidin. Artinya kan pas sidin handak nyual, urang hakun nukari. Ngalih kada bajual tanah tuh? Ngalih, kada sanyaman jual amas. Pas sidin handak tulak haji, aku jar sidin tanah ni kujual gasan aku bahaji. Kadada nang tapakai jua jar sidin. Urang hakun nukari, nah, saturakan sidin. Ngalih lo handak menjual tanah tuh, kada nyanyamanan. Nah, jadi Nabi barabah di higa Hijr Ismail situ. Baina rajulain, di antara dua laki-laki. Laki-laki itu Hamzah bin Abdul Muttalib lawan Ja'far bin Abi Thalib. Mamarina lawan sapupu. Nabi di tangahan barabah. Lalu Jibril datang, Mikail datang, Israfil datang, Ismail datang jua. Ada malaikat Ismail ngarannya. Wa malakun akhar, dan malaikat-malaikat nang lain. Artinya malaikatnya banyak nang maambili Nabi lah. Cuma pimpinannya Jibril. Jibril nang mamimpin, diambili Nabi tanpa sepengetahuan nang bedua di higa tuh. Dibawalah ke tepi sumur Zamzam untuk dibedah dadanya Nabi. Fasyaqqa minan nahri ila maraqil batni. Dibedah dada Nabi mulai ujung pohon gulu sini sampai ke bawah pusat, sampai ke pusat sini nah. Diambil hati baginda Nabi, dicuci supaya barasih. Maksud supaya barasih, supaya tambah barasih. Hati Nabi itu kada rigat. Hati Nabi itu sudah barasih supaya tambah barasih. Nah, sudah tuntung Nabi itu dicuci pakai banyu Zam-Zam segalaan. Summa atbaqahu, kemudian ditutup, kemudian di apa, imbah ditutup, distempel baina katifaih bi khatamin nubuwah, dengan khatamun nubuwah di antara dua balikat Nabi. Itu pelajaran pertama gasan kita. Isra Mi'raj itu perjalanan hamba menuju kepada Tuhan. Kada kawa hamba itu sampai kepada Tuhan kecuali barasih zahir dan batin. Jadi kita bila hendak sampai kepada Allah, hati barasih, awak barasih. Handak menghadap Allah, mun awak kada barasih, kada diterima. Suci pakaian, suci badan, suci tempat. Baju banajis kada? Awak hudah babasuh kada bakamih? Atau babasuh tapi kada langis, luput. Ini nang banyak kada babasuh ni lakian. Cor, papai, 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 papai buat. Babasuh kada. Dah banyu paraknya, bakamih di kalutuk ha pulang. Kada babasuh. Nah, apa habaran manayur ai ka sungai babasuh kada. Paraknya wan banyu. Jaka nang pakakas tu lah panjang julurakan di kalutuk tu ranai. Jakanya panjang dah. Apalagi nang kaya cis tu kan randah aja. Julurakan pakakas itu ranai. Munnya panjang, dada pa urang kaya itu. Kaya walut lagi. Ini hakun kada babasuh. Ada nang bakamih di ban, di ban motor bakamih. Cor bakamih. Mbahnya tuntung babasuh kada, kapalanya nang dijantik. Ada lah Islam malajari bajantik kapala kaya itu? Ada, ada. Mbah tuntung manjantik di langis lah nih buat dalam salawar. Mana ada langis? Tangan babasuh kada mbahnya pai si utuh tu. Nah, mbah tuntung cop tangan ka untung. Song makan. Untuk rasa burung tu ya itu tu. Untuk rasa burung. Nah, harus barasih, wajib baistinja. Pakaian wajib barasih, tempat gitu jua, tempat. Nah, makanya mun kita sembahyang di mana-mana tu bagus ke mana-mana sajadah jangan tatinggal. Bila urang tu dasar baniat handak menjaga sembahyang, ada persiapan alat-alat nang digunakan untuk sembahyang. Mun ulun tu dalam koper sajadah tu batungguan aja. Kaloko-kaloko tadapatnya mun guring di hotel gin, hotel tu kada barataan sajadah ada. Kecuali hotel nang syariah, sajadah pasti ada. Mun hotel nang biasa, kadada basajadah. Jadi seorang sembahyang tuh nyaman maampar. Ada nang diampar sajadah kita tuh kita perhatiakan. Jangan sampai ada nang rigat, ada nang tahi manahi macam-macam. Ya kecuali tahi nang kada najis kaytu nah. Kaya tahi kutuan. Itu kada najis lo kok, tahi lambuan tuh. Itu kada najis enta. Atau tahi giring-giring leh. Kada najis lo lah tahi giring-giring tuh. Amun tahi kalalawar rasanya dimaapakan pang dalam fikih tuh. Apalagi di India tuh jar banyak kalalawar. Jadi kadang-kadang kita tuh sambil bajalan bisa kena tahi kalalawar. Ya, itu dimaafkan itu, dimaafkan. Cuma bila kita melihat tetap ai dibuangi gitu. Karena kamih kalalawar rasanya anu dimaafkan jua dalam Fathul Mu'in tuh. Hancing kalalawar kita bisa lah lalu timbul ada ambun aja. Ambun tuh kalalawar aja bakamih itu. Nah, bisa kita cuma kada bebaunya. Itu haratnya kalalawar tuh. Begawian begadang aja saban malam. Malam tuh inya kada guring. Nah, bila siang, nyar guring tuh kalalawar tuh. Bila ada nusia kaya itu ya tuh. Mahirip kalalawar. Tapi begadang gasan nang baik lah. Maguring-guring jua dulu awal malam tuh guring. Mun Nabi itu kan guringnya awal malam, imbah Isya tuh sadang dah Nabi bapikir guring. Kena jam 2 Nabi bangun dah, sampai subuh kada guring lagi. Ada kita nih anu mulai maghrib kada baguringan, terus kada guring sampai jam 4. Jam 4 hanyar guring. Nah, pada bangun jam 10 lagi. Nah, itu kita rajin tak ngalih banar itu. Mun tabiasa kaya itu lapah. Jadi pelajaran pertama, bila hendak sampai kepada Allah, kita nih wajib barasih zahir dan batin. Nah, nang lapah banar membarasihi ini batin, hati. Hati kita nih Bapak Ibu rawan banar lawan penyakit hati. Jangankan artinya oh kita orang awam, orang alim itu lapah menjaga hati. Orang alim. Makanya menjaga hati itu paling nyaman sebenarnya kita beisi dokter spesialis. Siapa dokter spesialis hati? Yaitu yang disebut Syaikhul Murabbi, guru murabbi kita. Tapi di akhir zaman mencari murabbi nang kaya mencari belerang warna merah. Uyuh cacariannya. Ada ai, tapi sulit ditemukan. Betapa untungnya lah orang-orang nang sempat baguru, bahkan dipimpin langsung suluknya oleh Guru Sakumpul. Itu dari daftar murid-murid sidin, ada sebahagian murid-murid khusus beliau yang suluknya pun langsung dibimbing oleh beliau. Masuk kamar jar bahari itu 40 hari. Ada salah satu murid sidin nang dimasukkan sidin dalam kamar 40 hari, kada boleh keluar. Ke 40 hari itu dibimbing buka pisang mahuli sebiji, sahur pisang mahuli sebiji, banyu putih secangkir. Itu aja, kada boleh makan napa-napa. Ada amalan nang dibaca, diirit bujur oleh Guru Sakumpul. Ada salah satu murid sidin nang kaya itu. Ada lagi salah satu murid sidin nang bakisah wan ulun langsung. Aku, jar sidin, bahari dimasukakan guru dalam khalwat, pisang jua sahurnya, buka pisang jua, minum banyu putih. Harus menjadikan siang jadi malam, malam jadi siang. Ada jua murid guru nang kaya itu. Jadi siang dibulihakan oleh guru guring, malam diboleh gasan baamalan samalaman 40 hari jua. Kita jangan tuturutan nang kaya ini lah. Luku ai kena, aku guru ai jar masuk kamar jua jar 40 hari. Nang mairit pian siapa? Urang bahalwat tu mun kadada nang mairit bahaya. Apalagi nang baistilah batajak punduk di tangah nang padang tagah, nang di tangah hutan nang tu. Mahalwat busiah nang datang jin iprit. Jin iprit nang datang. Hei, jin iprit, aku gurumu, jar. Pas malam 39 atau malam ke-40, kunyatakan ikam lulus. Mulai saat ini kuhalalkan bagi ikam. Pokoknya nang bagi orang lain haram, bagi ikam halal. Mancuntan halal, marampok halal, malalar pahalatan tanah urang halal, bini urang bini saurang halal. Wah, camuh am. Mahalwat kada baguru, ya jin iprit nang datang. Kada kawa kita, kita bila handak masuk nang kaya itu harus baguru. Nah, makanya bahari Waktu guru tuh bepandir kisah halwat, halwat, halwat. Mun aku, jar sidin, dihalwatakan oleh paguruanku. Amun bubuhan ikam, jar sidin, bubuhan ikam ini mungkin kada kawa dihalwatkan lagi, jar sidin. Kenapa kada kawa dihalwatkan? Karena buhan ikam ni badiam di satu tempat nang ilmu ikam diparluakan urang. Kada kawa ikam mahalwat lagi. Lalu rumusnya dimapa? Khalwat jalan, jar sidin. Khalwat jalan. Urangnya bacampur wan manusia, tapi hatinya khalwat. Urangnya lawan manusia ai. Urangnya di pasar, urangnya maajar, tapi hatinya khalwat. Nah, itu nang khalwat jalan. Itu ada caranya, ada caranya si guru tadi malajari. Apa nang diitihi ini, maitihi nang ini, pandangnya nang apa. Itu tuh urang khalwat jalan kaytu. Nah, nang kabanyakan wahini ini guru-guru khalwat jalan. Kadada lagi nang bakurinah khalwat dalam kamar tuh, jarang ada. Wahini masih ada nang mahalwat kada kaluar-kaluar dalam kamar. Itu di Malang. Al Ustadz Habib Muhammad bin Abdullah bin Abdul Qadir Bilfaqih, Malang. Berapa belas tahun dah kada kaluar kamar. Berapa belas tahun kada suah kaluar kamar. Bila sidin kaluar kamar tuh, ada dulu pernah waktu haul abah sidin sekali aja tak kaluar. Itu gin muha batutup, kada boleh melihat manusia. Muha batutup. Pas sidin kaluar tuh manangisan urang, nangisan. Habib Muhammad kaluar, jar, homa kikir, pecah suara tangis tuh pian di haulan. Urangnya kada boleh lihat manusia, batutup tuh pang. Sampai wahini kada kaluar. Sampai wahini kada kaluar sidin. Abah sidin wali kutub, kai sidin wali kutub, sidin pulang nang mahalwat nang ini. Wah, ngeri banar pian buhan habaib tuh bila mau mahalwat. Dasar bujur-bujur tugul dalam kamar. Ada kita nih, hanyar am 2-3 jam dalam kamar, kulang kisar, kulang kisar. Dulak ja aku di rumah ja. Nah, itu kita ada urang katuju di kamar tuh, nah, rame, rame wan Allah Ta'ala, itu betul. Jadi kita jangan mimpi sampai kepada Allah mun hati kita rigat. Kaya apa caranya kita membersihi hati mun kita kada beisi syekh murabbi? Banyaki baca salawat, hadir di majelis orang alim. Jadi bila ada orang pemajelisan tuh hadir ai sebagai obat gasan hati kita. Hati kita nih, ya Allah, rawan banar wan penyakit. Apalagi bibinian lah, minta maaf binian ai. Binian nih kadang-kadang bisi penyakit ria tuh sudahnya dah. Minta dinilai wan urang. Banyak banar binian kaya itu. Imbah itu binian nih banyak bisi sifat dangki. Lakian gin ada ai jua dangki wan urang, cuma binian tabanyak ulun lihat. Ulun lihat tabanyak. Bila urusan malihat urang lain bahagia, rangut-rangut tuh muha. Bila malihat urang lain sangsara, bahagia banar inya. Itu urang dangki nang kaya itu. SMS. Susah malihat orang senang, senang malihat orang susah. Nah, SMS ini lapah banar. Bila malihat urang kecelakaan, kada dapat musibah, hapuk muha situ aja. Badulat, badulat aja. Urang tuha baharinya badulat, kualat. Bahasa Jawa kualat. Laki itu muhanya. Tapi bila melihat orang lain bahagia, wah, rangut-rangut sidin. Sangit aja muha bawaannya. Ditagur oleh tetangga, kada menyinggai. Oh, penyutoh, jar urang. Ramai. Oh, nyutoh, jar urang. Rangut muha. Sarwanan ka kita aja. Bawa ha situ aja, saya udah motor hanyar. Kada rigi umpat. Hah? Apa aja urang layau tah situ pandir menyahut. Ngalih we, bisi penyakit dangki itu urang aja dipikirakan. Mulai bangun guring sampai guring pulang, urang aja dipikirakan. Kadang kada guring, mikirakan urang. Cagat mata maitung kasau ke atas. Urang dipikirakan. Coba pian pikirakan, apa untungnya mikirakan urang? Nang sugih, urang. Nang nyaman, urang. Nang banyak baduit, urang. Nang sapida motor hanyar, urang. Nang bamotor hanyar, urang. Nang babini hanyar, urang. Urang lah. Jadi, maapa mikirakan urang? Nang nyamannya urang. Kita lah nang mohot mikirakan. Mana-mana aja ngokot duit, mohol banar nang itu. Sorong cari duit nang ini lapahnya inya nang kaya itu. Mana-mana ngokot duit, saku mangaji tuyul kah, saku mangaji babi kah, apa, apa-apa kah, harumbu, harumbu kaya hantu humbut. Kadada guna pian. Makanya maka pikiran sakit bila dangki itu, amal ibadah dimakan pulang oleh dangki. Al hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hataba, jar Nabi. Dengki itu memakan kepada amal kebaikan sebagaimana api memakan kayu bakar. Paibadah kaya apa aja pian, nihil pahalanya gara-gara dengki. Makanya jangan hakun bagaduh sifat dengki, buangi dengki itu jauh-jauh. Jadi hati kita barasihi lah, barasih-barasih. Imbah tuntung Nabi tadi dibarasihi segala macam, disediakan tunggangan ngarannya buraq. Nah, buraq ini binatang nang aneh. Aneh. Binatang surga, binatang tapi andakannya di surga, yang kecepatannya sejauh mata memandang. Sekali inya mangibas halar, itu sejauh mata memandang, pian. Anu lacunya gitu. Makanya bahari ada pesawat ngarannya buraq. Ada bahari nang selain daripada Garuda, Merpati, ada nang anu buraq bahari ngarannya. Wahini dada lagi pang. Wahini lion tarabang jua ke atas, singa tarabang, ganjil jua. Jakanya buraq, merpati, garuda tarabang tuh masih wajar nih, anu kan, apa, singa tarabang wahini, saking ajaibnya kaya itu nah. Lion, batik gin tarabang wahini, batik, batik tarabang jua ke atas. Nih batik kan. Ya Allah. Lacu kendaraan ini. Jadi imbah Nabi itu sidin babuat di buraq, kemudian buraq itu melaju, set, melaju, melaju, melaju sampai ke Masjidil Aqsa. Nah, di situ ditemukan pelajaran macam-macam. Di situ tuh lah Nabi melihat, di antaranya nang dilihat Nabi waktu di tengah perjalanan tah. ثم أتى على قوم ترضخ رؤوسهم بالصخر كلما رضخت عادت كما كانت ولا يفتر عنهم. Atau boleh dibaca ولا يفتر عنهم. Suatu ketika Nabi mendatangi ada sekelompok manusia nang mancatuk kepalanya lawan batu. كلما رضخت عادت كما كانت, maka manakala dicatuk kepalanya pacah, tabulik pulang kaya asal. Catuk pulang, tabulik pulang. Catuk pulang, tabulik pulang. Be, itu aja tarus gawiannya. Bacacatuk tuh. Kapala dicatuk sampai pacah, tabulik. Catuk pulang sampai pacah, tabulik. Lalu Nabi batakun, قال من هؤلاء يا جبريل؟ Siapakah mereka itu, wahai Jibril? قال, Jibril menjawab, هؤلاء الذين تتثاقل رؤوسهم عن الصلاة المكتوبة. Mereka itulah orang-orang nang kapalanya barat untuk manggawi sembahyang nang difardukan gasan inya. Jadi Nabi itu sebelum narima perintah sumbahyang, wacana-wacana tentang sumbahyang itu sudah dapat gambaran. Nang kaya Nabi lima kali transit singgah antara Makkah wan Palestin itu kan lima kali singgah Nabi. Ada Nabi singgah di Madinah, Thaibah ngarannya bahari. Kampung nang hibak lawan kurma, ngarannya Thaibah. Di sini jar malaikat pian kina hijrah, di sini pula pian wafat. Dah dipadahi tu waktu malam Isra Mi'raj. Singgah Nabi nang kedua di Madian, kampung Nabi Syuaib, tempat pelarian Nabi Musa waktu disasah Fir'aun. Sampai Nabi Musa kena mengumpulkan kekuatan dirinya, dibekali tongkat oleh mintuha, lalu datang mendakwahi Fir'aun. Itu di kampung Madian asalnya Nabi Musa. Mbah itu Nabi kita singgah lagi nang ketiga di Jabal Tursina. Boleh dibaca Sina, Tursina, atau Jabal Tursaina, boleh. Kalau di Quran, وطور سينين, itu Jabal Tursina maksudnya. Andakannya ada di, itu dahulu masuk negara Palestin. Tursina itu masuk di Palestin sudah, masuk wilayah parak Palestin. Tapi sekarang masuk di negara Mesir. Sekarang Tursina tuh masuk di negara Mesir. Jadi gunung di mana Tuhan batajalli manampaiakan apa, bapandiran wan Nabi Musa, dan Nabi Musa handak melihat Tuhan tapi kada kawa, itu di Jabal Tursina. Andakannya di Mesir. Jauh ka unjut andakannya. Jauh banar pian. Ulun gin kada sampai ke situ semalam. Kada mayu waktu di Mesir 3 hariannya. Jadi kada mayu waktu handak di Mesir tu pian sabulan baziarah ya kada tuntung. Kababanyakan walinya nang diilangi. Jadi Jabal Tursina tuh wahini masuk negara Mesir yang berbatasan dengan Palestina. Nah, jadi biasanya tuh apa, bantuan-bantuan Indonesia tuh masuk lewat Mesir lalu dimasukkan ke Palestina. Biasanya di situ. Nang keempat, Nabi singgah di Baitul Laham. Ujar orang Nasrani, Bethlehem, tempat lahirnya Yesus, tempat lahirnya Nabi Isa ibn Maryam. Mereka menyambat Isa Yesus. Lahirnya Nabi Isa itu namanya Bethlehem. Disinggahi oleh Nabi kita. Disinggahi. Nah, lalu nang kalima, Nabi singgah di Masjidil Aqsa. Ujar guru bahari mamadahi, lima kali Nabi singgah tuh paham lah buhan nyawa, jar sidin. Balum lagi manarima nang lima di dunia ini sudah dipadahi, lima pacang tugas sehari samalaman tuh transit. Kita transit kada lima kali sehari? Subuh transit, zuhur transit pulang, asar transit, maghrib transit, isya transit, takuliling 24 jam. Karena Nabi itu lima kali singgah, jar sidin, lalu lima kali sembahyang kita. Itu sudah diberi tamsil, gambaran. Jakanya tujuh kali Nabi singgah, saku tujuh sehari kita sembahyang. Kayak itu tuh gambarannya, jar guru bahari. Cuma angka lima lah yang menjadi takdir sudah. Nah, imbah sampai sidin di perjalanan tadi kan Nabi melihat kaum itu tadi. Kaum itu artinya sekelompok manusia. Mencatuk-catuk kepala sampai pacah. Sakalinya itu orang nang beisi dosa, gawiannya kepalanya berat untuk mengerjakan sholat fardu. Barat tuh dalam artian manggawi ya, tapi kuler. Bisa aja melambat-lambatkan sampai akhir waktu, bisa. Kita tuh bisa aja sembahyang di akhir waktu, kadang-kadang. Jangan jadi amalan. Ini jadi amalan, sembahyang juhur parak asar, sembahyang asar parak maghrib, sembahyang maghrib parak isya, sembahyang isya parak subuh, sembahyang subuh parak terbit matahari. Itu ngarannya mengakhirkan. Orang yang menunda-nunda sampai akhir itu sudah termasuk melambatkan, apalagi parai. Apalagi parai. Napa jar urang kada sembahyang? Kuler kok. Kuler wara. Binian rancak kada sembahyang. Jar urang haid kah? Kada aja. Aku takutan make up lingkah. Jadi kuler beudu. Berarti lebih penting make up lah daripada sembahyang. Nih, banyak tuh nang kayak itu. Di sini kadada pang. Sana jauh. Sana. Binian di sana jauh nang make up nang tebal-tebal banar. Kada kisah ai, lapah lo kok beudu nang itu tah. Belapis-lapis. Nang lapisan sebelum pasang pupur tuh aja tiga atau empat lapisannya, kasai ngini, kasai ngini, likap ngini, likap ngintu, hanyar pupur. Ayo, pian. Makanya bibinian tuh mun handak malihati inya bungas wan kadanya, inya bangun guring lihati. Tuh asli tak. Bila bangun guring tuh urangnya bungas, berarti dasar harat barangnya. Itu belum dipoles napa-napa, alami ini tuh ngarannya bangun guring nang masih batahi mataan lah. Lihati bungas kada? Oh, bilanya nang bungas banar bangun guring tuh makinnya babingking makinnya. Nah, itu ada wahini ini banyak bunga-bungas polesan. Dipoles pupur nyar bungas, atau kada bapupur tapi bafilter. Mun di HP ya bafilter, muha nang hirang aja mancarunung putih. Muha nang pina lamak gin kawa ditiruskan. Urang wahini nah diulah kurus muha. Kawa, ada aplikasinya. Nang kisah nang muha bajarawat gin mulus muha di HP. Makanya jua ulun madahi lakian rajin, jangan percaya bila ada binian tuh bungas di HP. Batamuan hulu, cek ke lapangan. Kaluku-kaluku ah, baya tatamu awak nang bukah. Apa di HP bungas banar, sakali tatamu bah lirut barangnya. Katiadaan dikira gadis umur 30-an, sakalinya 55. Ah, jingkir kawan kaya itu. Makanya lihati jua ulun ka lokasi dulu bila ada kenalan-kenalan handak serius nikahan nih, lihati dulu ka lokasi. Makanya Islam tuh menyuruh ada ta'aruf, habis ta'aruf ada khitbah. Khitbah tuh badatang, maksud kita badatang itu lakiannya boleh maitihi muha lawan telapak tangan muka belakang supaya kada tatukar kucing dalam karung. Ya itu. Oh, jar biniannya bacadar guru ai, jar pacul cadar dulu. Pas urang badatang tuh pacul cadar, jangan anu, jangan ya aku kada kawa. Maulah calon laki handak melihat, melihat muha banar ai. Busiah bacadar, baumuran, harau kada bamuntung. Kaya apa? Ngalih lah. Muntungnya kadada, anu, belim. Muntungnya kadada. Makan haja jalan higa, nah, katiadaan. Aku jurang mun kaya kaitu bandanya, aku udah jadi berhak lakinya kaitu. Karena orang kawin tuh handak mencari nang terbaik, kaitu nah, termasuk muha. Penting jua. Jar Rhoma Irama nang berhias perlu, cantik pun perlu. Ya lo kok. Berhias perlu, cantik pun perlu untuk gairah cinta. Wah, cinta tuh bagairah, muhanya patut. Nah, sesuai wan pilihan inya, maksud ulun tuh lah, bungas tuh balain-lain pang kriterianya. Bungas jar ulun belum tentu jar pian. Guguru aja kada masuk nintu aja bagi aku aja. Nah, bagi ulun masuk misalnya, tuh tergantung masing-masing. Kada kawa pang mamaksaakan. Padahkan guru ai, pokoknya bungas jar pian. Kan mau. Memaksa urang padahkan bungas sudah mau. Nah, itu. Sedikit lah. Tempat lagi. Santai aja nah, kaya ini aja ceramah nah. Ambil nang gaya duduk di gardu aja. Ceramah tuh sebujurnya nyaman kaya ini. Angin anu nang nampur-nampur gini, ambil berokok, ceramah. Marunda ya lagi leh. Aduh. Santai aja, santai. Nah, kaya ini santai. Asal kada hujan aja, nah, kaya ini santai. Ya, bujur lah, nyaman, hawa nyaman, hawa baruh. Hawa baruh, hawa pahumaan. Ini nyaman nih, ini makanannya nih gangan karoh. Habis itu anak iwak pupuyu, nang halus-halus tuh sanga laring-laring. Wah, nyaman banar, tabalik rangsang pian. Udah utaha atau mandai hanyar kupas. Nah, mandai nang masak hanyar kupas tuh, wah, tabalik rangsang. Atau jaring, jaring, tapi jaring tuh kada boleh bebau. Caranya supaya kada bebau, randam di banyu kapur samalaman. Randam dulu di banyu kapur samalaman. Hanyar lirip halus-halus kena. Lirip halus-halus diuseng-useng. Buati lumbuk nang ganal-ganal tuh nah. Wah, nyaman itu, banyaki minyaknya. Tabalik rangsang. Hawanya nang kaya ini nah. Angin baruh, angin sungai menampur nah. Duduk kam lagi bini anum di higa menghadapi kaya itu nah. Nyaman banar kaya itu bah. Ada betah pian ha. Tabalik rangsang. Asli pian tabalik rangsang makan kaya itu. Buh, ada kisah tuh bang. Asli nyaman kaya itu. Ih, mamun ulun iwak tuh katuju nang laring, ulun kada katuju nang basah-basah. Jadi mama rajin di rumah, bila mama tuh manyanga iwak lagi ulun bujangan tah. Anu, dua macam mama tuh nyanga, ada nang baal-baal, manis ja mama masih orang tuha tuh juga itu. Ulun kada, ulun harus nang kaya kayu marakupnya. Itu kencang ulun makan rajin. Jadi mama tahu dah, ni ampun utuh ja mama, ni ampun kok ja sidin, tahu dah kita. Di bini bila bamasak itu jadi padahi rajin. Saluang kah, saluang nah halus-halus tuh rajin. Sanga laring-laring. Atau nih di tinggiran ulun babacaan 2 bulan nih iwak pupuyu tarus. Anaknya nah halus-halus tah. Nah, di mun polisi melihat tangkap polisi seoleh. Menangkap iwak pupuyu. Kada gasan makan aja pang, kada nang manambahi tatamba kapuhunan tuh. Jadi surungi buhannya sapipiringan halus semua, ada kisah eh. Balik pian rangsang. Nasinya udah nyana nyaman baras Banjar. Nang siam nah halus-halus nih tanah. Wah, nyaman bener. Unus ka mayang kita. Mayang, mayang nah lanyap di mamah aja lanyap tuh. Nyaman bener tuh. Heh, ya Allah. Hari ini apa makanannya? Camuh, camuh lalu. Makanan orang ditakuni. Ada. Jadi buhannya rajin mun hawa-hawa nang kaya ini nih, buhannya paham dah. Aku aja melihat Guru Yanur tuh aja makan nang kaya biasa-biasa tuh nya kada gancang ya. Aku tahu dah ya makanan Guru Yanur aja. Jadi bila musim iwak tuh buhannya tanggukakan buhannya atau membandung, ma apa ngarannya nih? Nampirai, nam hancau. Nah, lain anu tampirai bungul tuh lain. Tampirai bungul. Tampirai si bungul juga dia. Kaya apa aja iwak bebuat tarus pakai bungul aja. Allah. Tuh jangan dianggap lah tuh ulun daripada bapadah bener eh. Amun artinya dudi tabalujur musimnya ulahakan lain nang kaya itu kaya itu tuh nah. Ada kada salahnya. Kadang tuan rumah tuh sadih jua melihat, kenapa guru aja kada makan ya. Anu ja ulun kanyang. Mbah itu makan dikit banar. Jadi tuan rumah tuh asa kaya apa gitu, mun melihat sawat rangsang tabalik itu dada tuan rumah tuh nah berbunga-bunga. Mau aja aku hanyar ini aja melihat guru terbalik-balik rangsang makan ya. Han, itu tuh bagus jua ngarannya. Bilanya lauk lain kadada, ulun rajin ya pasa ai nukar nugget. Nugget, ada lo nugget nah orang atau talarang pang sadikit, rajin nang berapa, 45 kah sapak, rajin ada nang 50. Itu rajin disanga. Jadi ulun basahur gin rajin bulan Ramadan kayak ngintu ai makanan nugget. Bini ulun bisa maulah nugget hang ngarannya. Nugget hangit. Jadi manyanga nugget, apinya ganal, apa ada pada hangit nah lagi. Sorong ai, tapi tetap ai nyaman. Nugget tuh bagi ulun nyaman banar, walau hangit tetap nyaman gitu nah. Ya itu jangan dianggap lah panitia lah, jangan dianggap. Kena ulun makan ai. Apa kan disorong makan ai kena. Cuma ulun ni nang kada kawa makan hundang. Ulun kada kawa makan hundang. Satu, gatalan kada pang, cuman parut mamulilit. Bila imbah makan dingin lo oleh hundang tuh. Ulun sudah pernah mencobai makan hundang pas bacaramah kada karuan lagi. Nah, parut udaknya. Jadi bacaramah kada karuan lagi. Jadi ulun hampai wahini kaya jara makan hundang tuh, jara. Jara banar. Heeh. Bukan kada handak lah disurungi hundang jadi itu, padahal ibarat anu tuh hakun nah. Cuman ini nah menjaga ini loko mamulilit kaya itu. Nang kadua ulun kada hakun makan hundang tuh kulir menguyak. Nah, itu kulir menguyak kulitnya, apalagi surungi orang kapiting, malapahnya latok latok bacacatok hanyar dimakan. Kahandak ulun tuh kuyakakan ranai, kada nang tapi latok-latok, kada handak bacari sensasi nang latok-latok itu lapah. Ya udah gin tuh kada ada guna bahas makanan tuh. Mana kisahnya tadi ya? Kisah Nabi apa tadi? Sembahyang apa tadi? Nah, jangan dilamba-lambatakan lah sembahyang. Amun misal pian garing, sembahyang tuh dijamak. Boleh dijamak. Kita nih garing kada kawa babangunan, dijamak sembahyang. Bila bangun tumat ja barabah, bangun tumat ja barabah. Itu mun tiap waktu bangun untuk sembahyang sulit. Maka agama itu memudahkan, orang sakit boleh menjamak sholat. Kaya apa guru caranya menjamak itu supaya kada tabulik-bulik? Caranya itu, jar guru sakumpul bahari sidin membacakan nih, juhur diulah jamak takhir. Nih misalnya nih parak juhur nih, nih kita nih garing barabah masih. Nih jam-jam saini sadang babarasih nah, diudui kawa haja lo kok, kakanakan banyak tah. Nang maudui itu kakanakan, jangan bini, mun bini maudui batal tarus ai. Nah kakanakan nang mahram kita, anak kamanakan kah, cucu kah, anak kandung kita atau anak tiri kita, kada apa-apa. Atau mintuha maudui atau minantu nang maudui. Wah, mintuha maudui rami banar nih tuh. Jagau nah minantu nih maka mintuha nang maudui. Nah diudui atau mun kada kawa baudu napa? Batayamum. Cuma syarat tayamum tu kada boleh badahulu, belum masuk waktu hudah batayamum dah boleh. Tayamum itu bilanya hudah azan, urang azan hanyar boleh batayamum. Dan itu pun tayamum tu sakali sembahyang ja kawa. Sembahyang fardu sakali ja. Mun kita handak menjamak berarti dua kali batayamum. Itu. Anggap aja misalnya baudu nih, kita nih kawa baudu. Jam saini nih sadang dah dibarasihi kuitan tuh. Kuitan nih garing, apalagi nang stroke tuh lah. Nang stroke tuh nyata dijamak tarus itu sembahyang. Sian sidin. Barasihi nang mana sidin ada takamih, kababnya diganti, barasihi saraba macam. Intinya barasih, siap sudah. Sumbahyang juhur, juhur itu kaina dijamak dengan asar. Nyaman tuh dijamak di asar. Jadi pas urang adzan zuhur, pian baniat dalam hati, aku mentakhirkan sholat zuhur di waktu asar. Dalam hati baniat. Kaina bila urang sudah asar, manggawinya langsung kah pas di awal waktu asar? Kada. Manggawi asarnya lawan juhurnya paparak magrib haja. Paham lah pian? Parak magrib tu kan masih asar. Karena sorang ni garing, supaya kada tabulik-bulik gawian. Anggaplah misalnya 15 menit lagi magrib, tuntung dah baudu, sumbahyang juhur pian ampat rakaat. Tuntung juhur ampat rakaat, sumbahyang asar ampat rakaat. Tuntung sumbahyang asar, hadangi ja kada lawas ajan magrib ta. Kena urang adzan magrib. Bila urang adzan magrib, langsung pian sumbahyang magrib, dijamak dengan isya. Jadi tuntung bamagrib, langsung sumbahyang isya. Jadi sakali baudu ja, ampat sumbahyang tu tagawi. Paham kah? Manggawi juhurnya di waktu paparak magrib haja lawan asar tadi. Kaina bila urang sudah adzan magrib, gawi magrib langsung lawan isya. Jadi tuntung sumbahyang isya tu pian istirahat ai lagi. Barabah atau jadwal naguk ubat, naguk ubat, istirahat, terus guring sampai subuh, subuh pulang sumbahyang. Kaitu ai. Ah, kawa haja lo kok. Paham aja kah? Ah, itu tuh. Jadi kadada pang urang garing tu parai sumbahyang. Makita banar eh. Kita ni bila garing nyata parai dah. 10 hari kada kawa baapa-apa, 50 waktu tahutang. Kaitu pang kita. Sabulan ja abah kada kawa baapa-apa. Nah, mati 150 waktu berarti tahutang. Ahli waris harus membayariakan tak hutang abahnya, kasian eh qadaan abahnya tuh. Sabulan ya kada sumbahyang. Di anu ai, bahasa kampung diupahakan. Upahakan ai mun awak kada kawa bayari, mun kawa tu saurang anaknya pang bayari. Kalapahan guru ai ja bayariakan ampun abah, aku haja kada tapi sumbahyang. Nah, ungol banar nenek. Ih, hungang lalu nenek sumbahyang ja kada jar. Upahakan ai ka urang nah, anu Pak Haji ai, anu guru ai, anu patuha ai. Kami nah handak mangkadaakan ampun abah nih, ngaran sidin si anu bin si anu. Berapa biasanya? Anu jar sidin, rajin sakali sembahyang tu 30.000 pang jar sidin. Misalnya berarti sehari berapa tak? 150 leh. Nah, 150.000 kali sebulan. Nah, berapa tak bayar tak? 4.500.000 kah? Nah, unjuk ya. Nah, Pak Haji, kami bawakil lawan pian nah mangkadaakan sumbahyang abah. Nah, 4.500.000 hadiahnya. Insya Allah tadahulu duitnya habis pada sumbahyangnya. Duit tu manis pada gula. 4.500.000 yo di tangan. Ha, bah janyam bini nukar amas lo 3 gram barang. Nah, jingkar Pak Haji. Habis sumbahyangnya sebulan jar tuntung bisa juga. Tadahulu atau sidin gawi sidin tarus sehari itu sumbahyang aja. Bisa jua pang kaitu. Atau bila sidin pina kulir-kulir, bila tuntung sumbahyang sidin sumbahyang jua, bisa jua. Mangkada tu nyaman haja pang. Mangqada lah nang tanyaman lagi tu, mangkada tu tanyaman banar nah. Mangkada. Kada tu nya parai. Nah, itu ditamui Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Sampai Nabi tu naik ke langit sudah, sampai Nabi nerima perintah sembahyang, bulik Nabi malam itu jua. Tulak malam itu jua, bulik malam itu jua. Nah, karena nabinya sudah bulik kisahnya, ya ulun nah bulik aja jua nah. Nah, begambat nah, hingga sini ya nang disampaikan, mudahan berberkat, mudahan manfaat. Kita barataan panjang umur, sehat walafiat, kabul barataan hajat, hidup kita berberkat, mencari duit nyaman, mudahan kada mati kecuali sudah menunaikan rukun Islam nang kalima, mudahan anak cucu kita solihin solihat, mudahan kita barataan salamat dunia, salamat akhirat. Bibarakatin Nabi wa ahli baitih, wa bibarakati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, wa bibarakati hadha syahr al-mubarak, wa bibarakati hadha al-majma' al-mubarak, ya arhamar rahimin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.